Saludo na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTube friendnan. Shon esaki ta un promoshon ku nos ker a brinda di nos kompañero Wendell Heesbeen, PhD den medisina natural, ku ta brinda diferente servisionan. Nos ta bai papia un tiki di scanning di kurpa, nos ta bai papia un tiki di benefisionan di scan kabes, nos ta bai papia un tiki di micro ECG, un tiki tambe di nos parti di nos bista, tambe e parti di scan urina. Shonnan, e lokual ku nos a menshoná ta un, laga nos bisa, benefisionan di loke ku nan ta bisa sonografische scanning. Ta hopi importante pa nos scan e kurpa, pa nos sa kiko ta pasando, tantu pa sanashon, pero prinsipalmente pa e parti di prevenshon. Ke men pa e parti preventivo ta hopi importante, pasobra nos ta sa adelantá e ora ei kiko ta bai pasa òf kiko ta pasando den e kurpa. Ke men di e servisio aki ta un servisio eksepshonal i profeshonal ku kompañero Wendell Heesbeen ta duna. Ke men di tambe ta ofresé diferente servisionan pa ku nos salú general. Por ehèmpel, pa chèk metabolismo di e órganonan vital, e scanment aki ta hopi bon pa sa kon nos kurpa ta funshoná, si e organismo, órganonan ta funshoná salú, malu, defisiente, kon e funshonamentu general ta bai. Ta bon pa nos scan e ora i nos ta sa delantá ki ta pasando, ya nos por traha riba e parti di prevenshon. Tin benefisionan tambe ku scanning di kabesho. E aparato aki ta chèk nos neurotransmittersnan den nos selebre pa kalibrá, chèk nan funshonamentu, ku nan ta funshoná den balans. Ta di sumo importansia pa nos transmisornan selebral den nos kabes ta nan tin nan funshonamentu optimal òf pa mantené nan salú general kon nan ta funshoná, sea ku ta traha haltu òf abou. Por ehèmpel, ora tin funshonamentu haltu, nos ta bisa e nervionan ta traha hiperaktivo, tin ku hasi ora algun seshon te ora yega na mas serka di e funshonamentu normal di e aktividat selebral di e neurotransmisornan òf pa pone kompleto den balansa bèk, dependé na e kondishon selebral ku nos ta tratando. Ke men di hopi importante tambe pa ora tin indikashon ku e funshonamentu ta mustra, ban bisa ku mester su balanse ku ta traha riba òf abou, pa koregí esaki ku asistensia di suplementonan tambe natural tambe ku ta ser ofresé. Ke men despues por sigui tambe pa scan e kabes pa chekeo, pa sigui wak kon e funshonamentu ta tumando lugá pa e balanse nesesario. Tambe nos por hasi esaki komo prevenshon. Tin mas servisionan tambe disponibel, entre otro micro ECG, ku ta elektrokardiograma. Esaki ta bon tambe pa nos chèk aktividatnan di nos kurason. Kurason ta importante pa nos sa tambe di e sirkulashon, pero pa nos bida mes, pasobra kurason ta hopi importante pa nos sa kon esaki su funshonamentu ta. Midimentu básiko di wowo tambe ta hopi importante periódikamente pa nos sa kon kondishon di nos bista ta bayendo, pa nos mantené esaki salú tambe den bon funshon, pasobra nos bista ta importante tambe pa nos sa ku tin preshon òf ku tin kosnan ku por ta dañando e wowo. Ta hopi bon tambe ku nos hasi un chekeo di nos bista. Tin tambe e scanning di nos urina, shonnan, den nos urina nos por sa hopi kos di nos salú general, por check diferente kosnan ku e aparato aki. Tambe tin algun kosnan ku nos ta konosé tambe ku kisas nos ta mira riba nos tèst di sanger. Tin nitrit, tin eritrosit, tin leukosit, ku tambe nos ta midi pa wak si tin infekshon. Esakinan tur ta kosnan, proseduranan, prosedimentonan ku nos ta sa tambe kon e órganonan, e funshonamentu di henter e organismo por bai. So ku ora bo nos bisa nos orina ta bisa nos tur kos, ke men nos por check si tin inflamashon, infekshon, ku tur eseinan via di chekeo di orina. Tambe nos ta ofresé diferente, ban bisa, kosnan adishonal ku nos por midi, entre otro kolesteròl, glukosa ku ta suku den sanger, nos por midi preshon, ásido úriko ku ta urina zuur. Ke men tur eseinan, shonnan, pasobra keremi nos ta papia hopi di e parti preventivo pa ku nos salú. Shonnan, keda pendiente tambe. pa nos charla, tayer, kursonan ku ta na kaminda, entre otro kurso di CPR ku ta kurso di reanimashon básiko ku ta kontené tambe kon nos por asistí pa shòk e kurason, kon ta atendé baby, hóben, adultonan. Eshonan ta hopi importante pa esaki pa nos tin konosementu di dje, ya nos ta yuda un próhimo òf un familiar. Pero ora ku nos kaba e kurso aki tambe nos ta risibí un karnèt di Pro Training di Instituto di Merka, USA American Association, ke men di e ora ya nos tin nos karnèt ku nos por funshoná ora ku ta nesesario ku tin un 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 laga nos bisa un un momento, un instante ku un próhimo mester yudansa. Tambe tin e kurso di AB EHBO ku ta Promé Ousilio kon nos ta siña kon mester trata ora tin un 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 aksidente den empresa òf na kas, ban bisa un kaminda ku nos mester asistí un un persona, kisas tin un kibramentu di man, un kibramentu di pia, nos por siña kon ta apliká un mitela etcetera, kon ta rekonosé un atake kurason, kon ta rekonosé un atake selebral, anto kon ta atendé ora mester di asistensia te ora ku nos ta warda pa laga nos bisa yegada di ambulans, ke mester ta kurso di promé ousilio. Tambe keda pendiente pa nos charla di kustumbernan kaminda mi persona ku dòkter Heesbeen ta duna un charla ku oportunidat pa nos midi i kontrolá diferente kos. P'esei nos por yama 738, 50, 50, sea pa hasi pregunta, tuma informashon i òf nos por inskribí tambe pa e kursonan ku nos a menshoná. Shishanan, ke mester tabata un promoshon ku nos tin, keda pendiente, e number ta ser menshoná den e video, ke men di nos ta gradisí e oportunidat aki pa tur hende por laga nos bisa asistí lokualnan ku nos ta ofresé, ya asina aki tin oportunidat tambe ku nos por traha riba nos parti di nos prevenshon.